Atau ngamak pada nami asang kia tojak dia kelas ni roha di tonga-tonga ni peparan yo punami si Raja Uluan. Dia anak di boru bere do tiba bere. Atong jumolo jo alu-aluhon tua mata di bata par de gabasa na sumurungi. Gabi majalah oras atong asa marsanga praja ni huta raja ni mataraja na to soripada alu-alu to mataraja na to soripada na liat na lolo di bagasan ng ananon ang sabon arulo nami di namamuka sa atro di napataruhan no nindang nami on alu-alu matu habonaran ni huta. Asa siya mula-mula tu siya mula tu apa? Mula ni namar ludu, mula ni namar hosa. Siala ni mamar pangedua kami tu amak pargual nami pargoci nami. Gabi mang gabi. Asa godang mang godang mula-mula. Las padu mu matu godang soba. Hata hido si Bora molo sahali pe hita mga liat asa sada taruli sudi hita dapat pasu-pasu siya Tuhan sadama hita sahali mga liat do hita takpola sa petuluhay limar putar-putar hita hata hido si Bora da sada hita taruli sudi ka pasu-pasu ay molo tulo pe tubong ulung-ulo ido lapatan na pengertian na sudi ka nataulahonon ang giat di situ jutuhat na masaluho na jadilah sarapak mandon pemuron nami da dung mga liatan no kami di jolo sudu rumah muna atong di bagasa partekyono namang asa paksyo pasuhi panuhatan nieme di badia tapang madapot di hami akan nauli gudang dia kadala ni pacarian asa lihat kami dia kapanggian lihat dia kapar horason goda-goda mama goda lihat-lihat